to, tre, fire, fem, seks, syv, otte. 'Cause I know I just can't stay here in heaven. Ja, Pintu isiginnaartitsisartut sisamat Danmarkiminngaanniit Katuamut tikisinnikuuasi. Taanna qanoq nassuiaatissartaqarpa? Tassa qaammatit tamaviisa soorunalimi arlaatigut isiginnaartitsinikkut nipilersornikkullu imaat ilisarititsisarpugut tamaani. Taava massakkut uani februarimi ukua tikisimagut Den Opsøgende Ballet tikisinnikuuagut. Taakkua ilaqutariinnut tulluusimaalluni taanna isiginnaagassiaq imaat. Tassa tamaanga immikkut nunatsinni tulluusimaalluni taamatut imaat isiginnaagassiaavoq. Tassa taakkua siornatigut Morteni tamaaniireernikuuvoq. Pikkorissaasartuugami aamma. Taava kisianni uani una Perrottip inuuissiornera taanna isiginnaagassiaq immikkut tamaani Nuummukartipparput taavalu aamma Kulusummut. Tassa siunertarivaa maani illoqarfitsinni assigiinngitsunik eqqumiitsuliortunik tassa erinarsortartut, qitittartut, assigiinngitsunillu sammisaqartartut, isiginnaartitsisartut, ulluinnarni imaasiallaannarlutik tikeraartoqarneq ajoratta pikkorissaasinnaasunik. Taava ukua Mortakkut, Siinakkut, Kennethikkut, Maikenikkut tikeriataarmata maanga isiginnaartitsiartorlutik. Iluatigalugu aperinikuuagut imaattoq arlaannik sammisaqartissinnaaneraatigut. Suleqatigisaqarnikuugatsigit arlaleriarlugit siornatigut ilisarisimalluarlugillu. Taava siunertarivaa ulluinnarni pikkorissartitsineq maani soorunami killeqartarpoq. Suna tamaat misilittarparput maani illoqarfitsinni. Kisianni avataaninngaanniit tikittoqaraangat nutaarsiassanik nassarlutik, pissutsit nutaat immaqa ulluinnarni uagut takuneq ajortakkagut. Misilinniassagatsigit ilinniarfigalugillu. Taava taamaasilluta pinngortinnikuuagut ukua workshop ingerlasut. Jeg har lavet med den ene gruppe, som er fra 10 til 14 år, der har jeg lavet noget bevægelse, nogle forskellige bevægelsesteknikker, og så en lille koreografi, som de har lært. Maikenip meeqqanik inuusuttuaqqanillu qiteriaatsimik aalariaatsimillu palitsimik aallaaveqartumik ilinniartitsivoq. Maikenni aperigakkit Danmarkimi sulerisuunersoq palitsertartutut ilinniagaqarsimanerarpoq. Maannalu kulturelerisunik assigiinngitsunik suleqateqartarluni ingerlalluni. Nuummi meeqqanik inuusuttunillu sungiusaanini qanoq igineraa aperigakku akivoq piffissap sivikinnera pissutigalugu ulapinnarsimasoq. Maluginiarsimanerarpaalu qallunaajaqqat kalaaliaqqallu assigiinngissuteqartut. Maluginiagara tassaavoq kalaaliaqqat tunniusimallaqqinnerunerat, naak tamatigut piffissamik eqquineq ajoraluartut. Allat piffissamik atuigaatsiarlutik ilinniartagaat kalaaliaqqat piffissakikkaluaqalutik ilikkapallappaat. Naak sammisatik nutaajungaluartut. Tulluusimaarpunga assut takullugit qanoq angusaqarluartigisut, Maiken oqarpoq. Aperaaralu kalaallit kulturiat qanoq misigineraa. Akivorlu nutaanut takkuttunut ammasuuneq nutaanillu misiliinissamut qilanaartarneq pissanganartutullu isiginnittarneq sungiusaanermini assut misigisimallugu. Naggataagullu aperaara Katuami isiginnaartitsisimanerat qanoq ingerlasimanersoq. Jeg synes, vores forestilling gik rigtig godt, og jeg synes, det har været sjovt. Altså, jeg var slet ikke klar over, at der aldrig har været en balletdanser i Katuaq. Det var jeg slet ikke klar over. Maikenni isumaqarnerarpoq isiginnaartitsinertik ingerlalluarsimasoq. Kiisalu sunaaffagooq aatsaat palitsertartumik Katuami isiginnaartitsisoqartoq. Taannartaagooq tupallaatigilaarpaa. Ingammillugooq niviarsiaqqat palitsertartumik takullutik alutorsarnerat assut nuannaraa. Oqaatigaalu isumaqarluni taamatut kulturelerisunik siammasissumik suliaqarsinnaasulik suleqatigiissitsisarneq suliaqartitsisarnerlu torraasuusoq. Taamaalilluni aamma avataaniit isiginnaartitsiartortut atorluarneqarsinnaanerusinnaanerat naammassisaqarnerunermik kinguneqarsinnaammat. Just a river. Without him, the world around me changes. The trees are barren everywhere, the streets are full of strangers. Nuannertorujuuvoq allanillu misilitaqalaarluta. Pissarsinarlunilu nuannerpoq. Taavalu soorlu takutinnissaq inunnut allanut ilikkarnarluni taamatut taava piukkunnarpoq. Assigiinngitsunik ila maani Kalaallit Nunaanni qitittariaasaanngitsoq atorlugu qitilluni allat qitinneq misililaarlugu nuannertorujussuuvoq. Timimi iluaqutaalluarsinnaavoq peqqinnerpoq qitittartuulluni. Inuusuttut ila susassaaleqisartorujussuupput aamma timersorneq immaqa qitinnerlu samminerulissagaluarpaat. Tassa imaappoq assigiinngitsunik massakkoqqissaaq suleqateqarpugut Nuummi inuusuttut siuarsartut, Kennethip suliaqarfigivai, tassani breakdancertartut, bookertartut, hiphoppertartullu sungiusarpai. Kenneth Qallunaat Nunaanni sungiusaasunik pikkorinnerpaatut taaneqartarpoq, atuarfeqarlunilu aamma qitinnermut. Taava massakkut inuusuttuartagut taakku meeqqat annerillu, inuusuttuaqqallu annerit sungiusarpai immikkut. Taava maani illup iluani nipilersornermut ilinniarfimmi inersimasuunerupput, kisianni meerartaqarpugut arlalinnik tallimaagunarput. Taakkua maani nipilersornermut ilinniarfimmi erinarsornermut sungiusarlutik ingerlareerput. Kisianni ukua allat peqataasut tassa imaappoq erinarsornermut sungiussisimareerput. Aamma eqqarsaatigalugu piffissap sivikinnera eqqarsaatigalugu pikkoreersoq tigugaanni pissarsiaqarnerutillu taava makkua allat ingerlaarujoortut aamma ilinniartissinnaaniassagamikkit. Imaat. Kisianni aamma meeqqat mikisut tredje klasse, fjerde klassillu aamma saniatigut annikitsunnguamik workshoppertinneqarput isiginnaartitsinermut tunngasut. Uha, mange formål. Første gang jeg skulle til Grønland, der var jeg vanvittigt spændt på, hvordan landet var. Hvordan befolkningen var, og kulturen selvfølgelig interesserer mig, fordi det er Morteni isiginnaartitsisartut ittuat aperaara suleriartorlutik nunatsinniinnersut. Siullermik oqaatigaa Kulusummeeqqaarsimallutik tassanilu isiginnaartitsisimallutik kiisalu meeqqat aamma isiginnaagassiooqatigisimallugit. Kulusumi misigisartik assut puigunaatsinnerarpaa. Nuummukarnerminnut siunertarpiaasimanerarpaa Katuap aaqqissuussaanik Katuami meeqqanut ilaqutariinnullu oqaasertaqanngitsumik isiginnaartitsinissaq. Taassumalu saniatigut Nuuk Kommuniata aaqqissuussaanik meeqqanut inuusuttuaqqanullu erinarsornermik qitinnermillu sungiusaasimapput takutitsinermik naggaserneqartumik. Morteni aperaara Danmarkimi sulerisuunersoq. Palitsertartutut ilinniagaqarsimavoq maannalu isiginnaartitsinermut allanullu kulturilerinermut tunngasumik suliffeqarfiuteqarpoq. Ulluinnarnilu taassuma iluani ilinniartitsineq pikkorissaanerlu sammisaralugit. Isiginnaagassiartik immikkuullarinnerarpaa, tassami oqaatsit atornagit isiginnaagassiaammat. Isumaqarnerarporlu taamatut oqaatsit atunngikkaluarlugit assilianngortitsisinnaaneq pingaartorujussuusoq. Ingammigooq kalaallit assilianngortitsillaqqissusaat oqaatsit atunngikkaluarlugit assilissanilli atuilluarsinnaanerat maluginiarsimallugu tulluartuusoraa. Ingammik kulturit marluk assigiinngitsut naapitinniarneranni oqaatsit aporfiginagit timi attaveqaatigiinnarlugu assilissatut isikkulik atussallugu tulluartuusoq. Aperaaralu isiginnaartitsineq qanoq inummut sunniuteqartarnersoq. Akivoq siullermik nuannaarnermik tunisisartoq kiisalu misigissutsitigut attortinnermik aamma sunniisarluni. Inuunermilli isumaqartitsinermut tunngassuteqarluinnartutut isiginerarpaa. Kalaallit Nunaata kulturia pillugu qanoq isiginninnerni ima nassuiarpaa pissanganartutut qajannartutullu isigalugu. Malugisinnaasanigooq malillugu inuit kalaallit amerlavallaanngillat ileqqutoqqanik ingerlateqqiisut tammatsaaliuisullu. Isumaqarnerarpoq soorlu uaajeerneq, qilaatersorneq, allallu ileqqulersuutit pingaaruteqarluinnartut ingerlateqqissallugit. Assersuutigaa Kulusumi meeqqat qilaatersornermut ilinniartinneqartartut Nuummilu taamaattoqarunanngitsorluunniit. Tamanna assut uggornartuutippaa, kaammattuivorlu kalaallit ileqqutoqqaannik ilinniartitsineq pimoorullugu aallartittariaqartoq, soorlu uaajeerneq qilaatersornerlu eqqarsaatigalugit. Taava immitsinnut tunniussaqatigiissinnaanerulissagaluarpugut, Morteni naggasiivoq. Uani isiginnaagassiami imaappoq, tassami maanga tikitsiniarutta ilaa isiginnaagassianik, avataaninngaanneersunik taava pingaaruteqartorujussuuvoq oqaatsit soorunalimi ileqqutariinnuuppata taavalu meeqqat minnernut aamma tulluussagaappata taava pinngitsuunatik oqaatsit imaat, tassami oqaasertaqarpallaassanngitsoq ilaa taavalu kisianni immaqa malussaatinut tunnioraanerunissaa siunertarineqartarpoq. Uani tassa qitinneq, ballet, hiphopperneq, erinarsorneq, taavalu oqaasertaqanngivilluni tassa taanna taamatut isiginnaagassiaavoq. Imaat, isumaqarpunga taakkua siunnerfinni imaattorluartorujussuuvaat. Tassa ilaqutariit meeqqaninngaanniit ilaqutariinnut. Tassa taakkua iluatsilluartorujussuuvoq taamaalilluni. Suliaq annertungaatsiartartorujussuuvoq. Taamatut tikitsiniarneq. Taamaattumik aamma nuannaaqutiginartorujussuuvoq ima arlariitsigut amerlanerit ilaa angusinnaappatsigit taakkua tikititat. Taamaalilluni tassa Nuuk Kommuniani aamma taamatut meeqqani inuusuttuaqqanillu pikkorissaaqataasinnaanera aamma taanna tassa nuannaarutigisorujussuuvoq. Tassa atorluarsimavaa Nuuk Kommuniata una Katuap suliaa. Suu. Aamma ukua immikkut ima pikkoriffeqartuugamik tassa taanna piginnaanitik asuli tikeraaginnaratik kisianni aamma taamatut tikillutik aamma pikkorissaallutik taanna pingaaruteqartorujussuuvoq. Aamma taamaaliorput Kulusummiikkamik aamma pikkorissaaqataallutik. Det har været mange forskellige ting, jeg laver. Det har været breakdance, det har været elektroboogie, det har været det, vi kalder hiphop-dans, men for os så er det den tidlige form af hiphop, som faktisk hedder New Jack Swing eller Hype. Og så Kenneth inuusuttuaqqanut qiteriaatsinik breakdance, hiphop, electric boogie assigisaanillu sungiusaavoq. Aperigakku Danmarkimi sulerisuunersoq akivoq qitinnermik atuarfiutimini ilinniartitsisutut sulisarluni. Qitinnerullu saniatigut isinnaartitsineq filmiliornerlu aamma aallutaralugit. Nuummi sungiusaanini qanoq isumaqarfiginera aperigakku akivoq piffissaq sivikikkaluartoq iluatsilluartutut isigalugu. Inuusuttuaqqanngooq piumassuseqarluarnertik takutilluaramikku. Aperaaralu kalaallit kulturiat qanoq isumaqarfigineraa akivoq tupigusuutigalugu paasisaqarfiginerussallugulu assut soqutiginartillugu. Siunissami kalaallit kulturilerisut suleqatigissallugit assut soqutiginarteqaara. Qiteriaaseq eqqarsaatigalugu soorlu hiphop siammasittorujussuugami kulturinillu assigiinngitsorpassuarnik akorneqarsinnaasarluni. Taamaammat aamma kalaallit namminneq imminnut tulluussarsinnaakuttoorpaat, Kenneth naggasiivoq. Kenneth maangartissimavarput ilinniartikkiartoraatigut assigiinngitsunik hiphoppi, breaki, boogie taakku pinerullugit. Aatsaat taama uanga misilippara qallunaamik ima breakertartumik maaniittoqartillugu. Qanoq ippa, nuannerpa? Ja, tupinnaqaaq takullugu, nuannersorujussuaq kisianni tupinnaqaaq takullugu, nammineq isina taamaattumik takunikuunngisaannarlugu. Pissarsinarpa? Ja, ilaana pissarsiaqaqaagut, nuannisaqaagut, nukipparpassuit atoraluarlugit. Syv, otte, en, to, tre, fire, fem, seks, syv, otte, en, to, tre, fire, fem. Det tror jeg, du får hurtigt. Den her gang, så skal vi komme og lave sangundervisning, og jeg har valgt at bruge det, som jeg har lavet meget de sidste 10 år, og det er gospelmusik. Men sorte gospelmusik kan også være klassisk og så videre. Men det er Tina Nuummiinnermini sutitsinersoq aperaara. Tamatumuuna erinarsoriaatsimik, gospelimik, tassa qernertormiorpalaartumik, erinarsoriaaseqarluni sungiusaanerarpoq. Tina isiginnaartitsisartutut ilinniarsimavoq, taassumalu iluani stuntiuneq, tassa sapiisertartutut panaattartutullu immikkut inuttaaffeqarneq ingerlatarinerarpaa. Erinarsornermik sungiusakkanik qanoq misigisaqarfigisimanerai aperigakku akivoq: Erinarsoriaatsimik nutaarluinnarmik misiliinertik aallaqqaammut ippigilaarunaraat. Taamaakkaluartorli ammariartuaarnertik ilutigalugu erinarsoriaatsimut kississeriaatsimullu nutaamut isilertupallassimanerarpai. Isumaqarnerarporlu tunniusimalluarnertik ilikkapallaatigisimagai. Kalaallit Nunaata kulturianut paasinninnera qanoq innersoq apeqqutigigakku akivoq: Nammineq Amerikkarmiuugaluarluni saamimik aanaqarnini pissutaasimagunarmat misigaluni angerlarsimalluni. Kalaallinngooq inooriaasiat kinaassusaallu imminermini ilisarisinnaallugu misigigamiuk. Erinarsornermik sungiusakkanik assut nersualaarpai taama piffissaq sivikitsigisoq sungiusaraluarlutik erinarsullaqqilluinnarnertik takutimmassuk. Tassa nuannertorujussuuvoq, pissarsiaqarnartorujussuuvoq. Pissarsiatit sumut atorsinnaasoraagit? Tassa massakkut sungiusarneruvoq ila kississeriaatsit assigiinngitsut. Taava soorunami sumiluunniit siunissami atorsinnaassaaq taanna. Ilinniarsorsi inuussutissarsiutigalugu imaluunniit erinarsornermik sammisaqarpallanillu. Qanoq ippa taamaattumik ilinniartitsisoqarluni? Tassa malunnartorujussuuvoq, pikkorissorujussuuvoq. Tassa aamma ilinniartitsisariaasaa sukkagaluarluni kisianni soorlu erinarsuup ataaseq ingerlaannaq alanngaartinniartaramiuk. Taava soorlu suna tamaat sukkasuumik ingerlalluni. Ajunngitsorujussuuvoq kisianni. Soorlu utaqqikatannermik ajorpoq ingerlaannaq ilikkaq. Uanga isumaqarpunga erinarsortartut eqqarsaatigissagaanni massakkut misigissagaat nipertik qanoq atornissaat ilikkassallugu. Iluamik ulluinnarni amerlasoorpassuit nunatsinni erinarsortartut nammineq inuugamilli imminut sungiusarlutik ingerlanikuupput pikkorissorujussuullutillu. Kisianni aamma ajoraluartumik malunnaateqartarpoq nipitik ajoraluartumik atornerluttaraat. Taava massakkut periarfissaq atorlugu ilinniarpaat aneersaartorneq nipilu qanoq ingerlanersoq, qanoq suleqatigiinnersut, timip inissisimanerit assigiinngitsullu. Isumaqarpunga pissarserujussuartussaassasut. Taava uku qitittartut, aamma qitittarput pikkoripput, sapinngillat, nukittupput, kisianni aamma immaqa qitinnerup tungaatigut teknikkikkut amigaatinik ulikkaarput. Taamaattumik taakkua teknikkit toqqammaviusussat qitinnermut massakkut ilinniarpaat. Nammineerlutik siunissami ilikkallaarumaarpaat qitit assigiinngitsut qanoq ingerlatissallugit ukua tunngaviusut aaqqippata. Ukua inuit maaniittut massakkut malunnaramik soqutiginnillutik ilinniartitsisut aamma ineriartortitseqataarusullutik arlaatigut. Ataasiakkaanut takusinnaagamik ila ukua iluamik ingerlakkunik, ukua arlaannik tunigutsigit, ingerlariaqqissapput, aamma ingerlariaqqinnissaannut peqataarusupput arlaatigut suleqataarusullutik soorlu Qallunaat Nunaannut uterunik inuusuttut meeqqalluunniit soqutigigunikku arlaannik ingerlariaqqinnissamik taava periarfissarsiullugit ujarliukkusussavaa aamma. Aamma nalunngilara taamaasiortoqartoq qitittartut akornanni. Suliaannaanani kisianni aamma qanoruna soqutiginninneruvoq aamma. Nunatsinniipput meeqqat inuusuttut piginnaaninni ulikkaavillutik ulikkaartut. Taakkua iluamik sakkussaanik tunioraraanni taava aamma periarfissat assigiinngitsut ammaaffigineqassapput. Tassa iluarnerpaasarami nunatsinni nammineq nukigut atorlugit ila kalaallimik pikkorissunik ilinniartitsisartut ingerlariaqqamik.